If you never watch Avo, you never watch comedy. If you never watch this man, you never watch nothing. If you never like, share the video, you never do nothing. None of them make people laugh. Oh. Make you show some love. They want confuse person finish. Ah! What kind of country is this? This man. Oh, you don't even call on yourself. Nah, I don't. I want to say, okay, you can't enter. No far. My brother, na 400 dey here o. Na so I see am. Left you behind. Na 200 naira me give you now. One like this na 50 naira now. Ah! 150 naira. How many times would they tell you? 50 naira when I tell they buy five good orange. Na five. Continue. Now you buy one. 15 naira. Ew. Ew! Bros, calm down. Who we are fair for this country? Bros, calm down. Eh? Now let me come now. Continue. I told you, come out for this country. Come, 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 come. You mean you wan comot for the country? You get the transport? No be lie o. I no visit that side, my brother. Na the last way, You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man.